Anjing Golden ini sedang memainkan mainan favoritnya. Tiba-tiba ia dibuat terkejut, karena majikannya datang dengan mengenakan kostum seperti mainan favoritnya. Golden ini terdiam kebingungan lalu pelan-pelan berdiri dan mendekati majikannya itu. Akhirnya ia sadar yang mengenakan kostum itu adalah majikannya. Golden itu langsung loncat-loncat kegirangan. Betapa senangnya anjing Golden ini diberikan surprise oleh majikannya. Namun yang sebenarnya membuat anjing ini bahagia bukanlah kostum mainan favoritnya, melainkan bisa bermain dengan majikannya. Bagaimana menurut kalian tentang video ini? Tulis di kolom komentar.